Será el honor que sea capaz de
seducir a una novicia que esté a punto de meterse en moda. Acepto la apuesta y la doblo. ¿Cómo? Ganará quien seduzca a una novicia y a la novia de un amigo que está a punto de casarse. ¿Cuánto tiempo necesitáis? Una sola noche. ¿No vais a casaros mañana? Esta noche os quitaré a doña Ana. Don Juan, cuidado con lo que decís. Digo lo que he dicho. ¿Aceptáis o no? Acepto. ¡Insensatos! ¡No hay que tratar con las compañeras que sois! ¡Veámoslo! Ya tengo la suficiente edad para saber hasta dónde llega mi fuerza. ¡Pues váyase! Antes de irme, don Juan, me tendrás que escuchar. Con tu padre una boda corta que jamás tendrá lugar. ¡Calla ya, viejo! ¿Quién sois? ¿Don Gonzalo? ¡El mismo! Y he de decirte, don Juan, que jamás te casarás con mi hija doña Inés. ¡Antes se mete monja! ¡Estupendo! Ya tengo la otra que me faltaba para mi apuesta. ¡Miserable! No me podía creer lo que de ti me decían, pero he oído más todavía. ¡Apártate de mí! ¡No te conozco! ¿De quién me he de apartar? ¿Y quién no me ha de conocer? ¡Mi padre! ¡Quédate! ¡No lo fui jamás! ¡Vamos! ¡Ya nadie te lo ha hablado! Sí, vamos. Me matas, pero te perdono. Nadie os ha pedido perdón. Y como ha vivido hasta aquí, vivirá por siempre, don Juan. Pide ayuda y que lo encierren en mi sótano hasta medianoche.
Adiós, don Luis, fácil me lo habéis puesto. Y ahora, Brígida, contadme, ¿le habéis entregado la carta de Inés? Sí, señor. ¿Y la ha leído? Varias veces, señor. ¿La habéis convencido? Como un cordero. ¿Tan fácil ha sido? Es la pobre tan inocente y ha vivido siempre tan apartada del mundo. Yo le he hablado del amor, de la dulzura, de tu ternura, y tus palabras han despertado su corazón dormido. Está deseando que le muestre el brazo. Yo os habré pagado como merecéis. ¿Me traéis la llave del convento? Sí, Tomás. A las 10 están todas las monjas acostadas. ¡Pascuala! ¿Quién va? ¡Tu fortuna! ¿Qué fortuna? ¿Qué deseas? ¿Vive aquí doña Ana de Pantoja? Sí, ¿qué queréis de ella? Verla. ¿Verla? Ahora imposible. Ahora no, a las 10. ¿Estáis locos? Menos aún. ¿Y con esto? Creo que ya sé quién sois. Si a las 10 tengo una llave, os daré otra bolsa igual. Sea, hasta las 10. No me falléis. Con oro nada hay que falle. A las 9 en el convento y a las 10 en esta calle. ¡Don Juan! ¿Dónde vais? ¡Imbécil! ¡Traicionador!
sé, puede que sí, pero ya. ¿Dónde vais, don Inés? Dejadme salir, don Juan. Mi padre estará intranquilo al saber de que no sabe de mí. No os preocupéis, que recado le he mandado. Habéis tragado mucho humo y este aire puro os hará bien. El amor, que en esta apartada orilla más clara la luna brilla y se respira mejor. Esas flores tan sencillas, ese agua tan pura, ¿no es cierto, paloma mía, que esté respirando amor? Esa luna, esas centellas, ¿no es cierto, estrella mía, que esté respirando amor? Mira, ante ti sentado, a este corazón que rendirse no creía, y ahora esclavo de tu amor. Callad, oh por Dios, don Juan, que no podré resistir mucho tiempo sin morir, tan nunca sentí afán. ¿Y qué he de hacer? Ay de mí, sino caer en vuestros brazos, si el corazón en pedazos me vais a volver. Don Juan, yo le imploro, o arráncame el corazón o ámame, porque yo te adoro. Oh sí, bellísima Inés, el amor que siento por vos me transforma. Soy capaz de arrepentirme. Aleja tu temor, Inés, mi orgullo me tragaré y con tu padre voy a hablar para podernos casar. Don Juan de mi corazón. ¡Brígida! ¡Señor! ¡Pronto! ¡Esconder a los dineros! ¡Bienvenido, caballero! Bien hallado, señor mío. ¿Queréis a estas horas? Vengo a mataros, don Juan. Los dos ya no podemos en esta tierra. Porque os gané la apuesta. ¿Queréis aguarme la fiesta? Encerraste y mi puesto tumbaste. ¿No sois vos quien ha ganado? Que eso son trampas del juego que permitidas estar. Pero escuchad, creo que viene alguien más. ¿Dónde está ese traidor? Aquí, señor. ¿De rodillas? ¡Y a sus pies! ¡Traidor miserable! Escuchadme un momento. Has robado a mi hija de su convento y yo vengo por mi... por tu vida y por mi bien. Yo he idolatrado a doña Inés. No su belleza lo que amo, sino su virtud. Creo que el cielo me la ha enviado para merecer sus pasos. Y quiero que pueda hacer un ángel de que un demonio fuera. ¡Traidor miserable! Si nos dejáis casar, se salvará su hija y mi alma. ¿Qué tengo que ver yo con tu alma? En el infierno la quiero ver. Yo también, cobarde. Venid al infierno, tu ex. Cuando Dios me llame a juicio, vosotros responderéis por mí. ¡Hoy! Thank you.
Y hace 5 años que tuve que abandonar mi tierra para huir de la justicia. Y hace 5 años también que no sé nada de mi padre, si vive o ha muerto. Me acercaré a su casa a ver si cobro mi herencia. ¿Pero qué es esto? ¡El palacio de mi padre convertido en un cementerio! Así que te moriste de viejo. Mira quién está aquí, don Luis Mejía. A ti sentí matarte porque me quedé sin mi mejor amigo para mis correrías. Buenas noches, don Gonzalo. Parece que mi padre decidió gastarse toda mi herencia en construir un cementerio. Tampoco es tan mala idea. Casi todos los que conozco están aquí. Podré invitarles a un amigo. ¿Pero qué es esto? ¡Yo a Inés no la maté! Sí me mataste, don Juan. Morí de amor e igual que tú hice una apuesta, pero con Dios. ¿Qué apostaste? Que si lograba tu arrepentimiento, salvaría tu alma. Y si no, juntos iríamos al infierno. ¡No puede ser! ¿Qué es este dolor tan atroz? ¿Qué siento? Hoy es el día de tu muerte, don Juan. ¿Qué son esas luces? ¿Y esa tumba que se está abriendo? Es tu entierro y tu tumba, don Juan. Ya estás muerto. ¡No puede ser! Sí, don Juan. Solo queda aquí tu alma que tiene que decidir su destino. Arrepiéntete. ¡Ven del infierno!